Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah al-azkarun nawawiyah fa in qulta la budda lil insani minal khusumati li istibqa'i huquqihi. Fa in kunta, jika engkau berkata, la budda lil insani minal khusumah, pasti manusia itu bertengkar. Pertengkarannya itu li istibqa'i huquqihi, untuk menetapkan haknya. Yalah, orang berumah tangga pasti ada pertengkaran. Rasulullah lawan Aisyah pernah lah bertengkar kawin, pernah. Kadada rumah tangga nang kadada pertengkaran. Namun begitu ada pertengkaran, masing-masing mempertahankan kebenarannya. Laki hendak menuntut haknya, kemudian bini pun hendak menuntut haknya. Bertengkar. Umar bin Khattab radhiyallahu an rancak bertengkar dengan bini benai, malah dimamai bini. Umar bin Khattab nang harat itu tuh, harat banget nang jagor itu tuh, di rumah dimamai bini. Ada dalam kitab, ada gitu lah belajar. Ada nggak dalam kitab Majalisus Saniyah? Ada seorang sahabat Nabi PKI, datang ke rumah Sayyidina Umar, hendak bahwa wayah ini hendak curhat lah. Hendak curhat lawan Sayyidina Umar. Nang dicurhatakan apa? Nang dicurhatakan di rumah bini marancak menyariki. Datang ke rumah Sayyidina Umar. Sebelum ke rumah hendak mengatok hendak mengatok, hanya gitu hendak memecik bel. Sakarang hendak memecik, kedengaran suara mulai dalam. Nang bini bumamai. Nang bini bumamai, bini Sayyidina Umar bin Khattab bumamai. Tapi nang jadi pertanyaan nang sahabat ini, Umar bin Khattab peranai bahasa orang ini kayak nang siput di pais. Ada kayak siput di pais sana aja Umar. Iya kan? Khusumah ada. Ini bertengkar. Kalau memang bertengkar itu pasti ada lah. Orang bertengkar kadang-kadang kan hendak mempertahankan haknya. Boleh mengenai sahabat ini. Rupanya Umar tahu bahwa ada tamu di luar nih, keluar dia. Sini dulu. Anak betul hendak ke rumah inggih. Tadinya ulun hendak ke rumah pian. Ada apa gerak? Ada masalah. Nah, masalahnya sama. Baisi masalah sama. Ayo Umar jual apa deh? Sama aja kita penyakit. Tiga juara ini di luar jauh di rumah. Aku banyak banget tiga orang bila sudah di rumah, di luar pemintarnya, begitu ke rumah tapi pintar gini di rumah. Allah Akbar, harap gue biniannya. Jadi ujar sahabat tadi, wahai Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu an, kita masalah sama. Cuma ulun sebutin aja nah. Jadi ulun kada perlu curhat juga sama aja. Sama penyakit. Cuma ulun takon aja. Ulun betakon aja. Mun ulun di rumah disariki bini, ulun kada sanggup berenai tahulah. Ulun kada sanggup berenai, pasti belawanan di bang. Ya nang ini rahmatnya bakal lahir rumah tangga betawakan bahantam becakut. Ulun irdah. Sedangkan pian ini orang terkenal tegas. Pian terkenal orang yang sangat pemberani. Tapi kenapa ketika pian di rumah dimamai bini, dimarahi ini, diam. Dimarahi diam. Inilah bicara rahmatai ngarannya adil di saat marah, adil di saat emosional, adil kemudian bisa bersikap apa? Bersikap mempertahankan. Ujian Umar bin Khattab, si fulan ikam dahulah aku ini dimamai bini, disariki bini, dimarahi istri. Aku diam.
Ada apa? Bukan aku tidak berani. Wah, itu nya gitu lagi lu. Aku bukan berani, ini cuma tak kalah. Ada kalah kalau ini ya tawan bini. Itu ya. Bah dasar kedua nih. Kenapa aku diam? Ujar Umar bin Khattab, karena salahku jua. Itu aja, karena salahku aja. Nampak garang permasalahannya. Inya itu biniku ini memarahi aku, memamai lawan aku karena ada hak-haknya nang kada aku penuhi. Contoh, rahmatai contoh aja contoh aja. Kewajiban bagi seorang suami memberi pakaian kepada istrinya setahun 2 kali. Ingat akan tak salah. Kewajiban seorang suami memberi pakaian kepada istrinya paling kada setahun 2 kali, 6 bulan sekali tukarkan baju itu. 6 bulan sekali tukaran tunang wajibnya. Bila itu kada dilakukan, kada minta maaf lawan bini, kada ridho bini berdosa. Berdosa laki tadi. Lalu seorang suami kada kawa melakukan kewajiban itu dimamahi oleh bini. Wah, ujar bini ini awak aja ganal, pagarangan aja ganal, nokarakan bini baju itu kan awak. Nah iya dah. Ya ada. Disarik ini nampak badan aja salah seorang inya sarik itu nampak li istibqai huquqi, karena inya hendak mencari haknya benar ya bini. Sama laki-laki itu sarik tadi juga. Sarik ada. Sarik kau nih soalnya sarik kita kan sarik lelakian. Nampak kewajiban bini hak laki tamkinul halili, wajib bagi seorang istri itu melayani suaminya sekalipun walau ala jamalin. Apabila laki hendak biar di atas onta, biar di dalam mobil, biar di dapur, wajib melayani. Wajib melayani itu ujian nabi ini kada hendak berdosa lah. Lalu laki bu mamai, bu mamai jangan dilawani bini itu nyembang haknya itu. Jangan dilawani berenai jangan minta maaf aja, makanya kada melayani. Ini menuntut hukukihi, menuntut haknya. Bila kada dituntut, bila kada ini sarik kada bertengkar. Jadi mau kada mau dalam kehidupan ini pastilah ada pertengkaran, pastilah ada behualan. Secara khusus dalam kehidupan berumah tangga la budda lahu minal khusuma, pasti ada pertengkaran. Ini kayak apa? Kan bertengkar itu kan baik. Dijawab oleh Imam Al-Ghazali. Fal jawabu, maka jawabannya ma'aja bihil Imamul Ghazali. Apa yang dijawab oleh Imam Al-Ghazali? Ujar Sitin anna zammal muta'akkada, bahwa celaan yang bersangatan itu innama huwa liman khasama bil batili, hanya saja bagi orang yang bertengkar dengan nang salah, au bi ghairi ilmin, atau bertengkarnya tanpa ilmu. Suami istri itu bertengkar kada baik. Suami istri itu bertengkar tercela. Suami istri itu bertengkar hukumnya haram kalau pertengkarannya itu yang dipertengkarkan itu hal yang kada benar.
bertengkarnya dengan hal yang benar kada apa-apa. Bini marah bertengkar dengan suami karena suaminya tidak melakukan kewajibannya, kada apa-apa bertengkar. Istri marah dimarahi suaminya karena istri tidak melakukan kewajibannya lalu bertengkar. Ini ngarannya bertengkar karena kebenaran. Tapi lamun bertengkar hanya hal-hal yang kada benar, ini kada boleh. Bahkan di dalam rumah tangga kadang-kadang bertengkar yang baik itu boleh. Boleh demi untuk apa? Demi untuk apa? Demi untuk merubah suasana kebaikan dalam rumah tangga. Jadi bagus. Bertengkar, pertengkaran yang dilarang, pertengkaran yang haram, pertengkaran yang dicela, salah satunya adalah pertengkaran rumah tangga, adalah pertengkaran yang tidak benar. Sedikit-sedikit bertengkar, sedikit-sedikit bertengkar, ini nang kada baik. Ilmi atau bertengkar tanpa ilmu, berdebat behualan apa, tapi dasarnya kada ilmu pengetahuan. Ini kada ilmu ngarannya bertengkar, iya nang berdebat di manakah berdebat tuh, tapi kada ilmu, kada didasari dengan ilmu, kada usah, itu kada baik, kada boleh. Nah, lalu ujar Imam Ghazali, berarti kawakilil qadi fa innahu yatawakkalu bil khusumah qabla ayyarifa annal haqqa fi ayyi janibin huwa fa yuhasimu bi ghairi ilmin. Seperti wakil qadi. Wakil qadi itu dia berpegang dalam pertengkaran sebelum mengetahui bahwa kebenaran itu dari sisi mana. Tidak beda. Allah. Fa'innahu, maka bahwa wakil qadi yatawakkalu, dia berpegang fil khusumah dalam bertengkar. Itu orang dolah di persidangan ada kalau hakim qadi bahwa orang dua lagi bini bertengkar, inya nang diperpeganginya itu dalam pertengkaran itu sebelum dia tahu bahwa yang benar itu siapa, pihak laki kah nang benar, pihak bini kah, pi ayyanibin, pada sisi apa huwa kebenaran itu, payuhasimu bi ghairi ilmin, lalu dia bertengkar tanpa ilmu. Sebelum tahu yang benar nih ada pertengkaran ini tanpa ilmu. Nah, ternyata laki mendebat bertengkar karena membela dirinya, inya kada salah, bininya nang salah, nang bini kayak itu juga, inya kada salah, lakinya nang salah. Itu biasalah dalam pertengkaran. Seorang hakim mencermati mana nang pakai ilmu, mana nang kada, sebelum inya tahu kebenaran itu nang mana. Makanya disilahkan aja dulu, urayakan aja dulu. Ini. Itu tah rahmatai. Ya kayak rahmatullah hendak mendamaikan dua orang, dua laki bini nang bakalahi kiau keduanya takuni nya pasti membela nang sibsi nang bini membela diri, nang laki membela diri, tinggal ikam rahmatai mencermati nang mana menjelaskan dengan secara ilmu, nang mana menjelaskan nang tanpa ilmu. Ikam ada baru ada anunya, wah ini nang bujur, nah ini nang pakai ilmu, ini jelaskan nang ini mengarah lalu menjelaskan ke belah buku. Nah gitu lalu pertengkaran disudahi dengan ilmu. Lamun bertengkar tanpa ilmu, itu menjadikan sebuah kehancuran. Habis.
wa yadkhulu fi zimmi aidan may yatlubu haqqahu, dan masuk dalam pertengkaran yang tercela orang yang menuntut haknya, lakinnahu la yaqtasiru ala qadril hajat, tetapinya tidak meringkas, tidak memperpindik ia atas kebutuhan hajat. Maksudnya gini, termasuk pertengkaran itu memang kada baik orang bertengkar menuntut haknya. Contoh orang berumah tangga, bini marah-marah bertengkar dengan suami karena kada ditunaikan haknya oleh suaminya. Nah ini sebenarnya kada usahain dipertengkarakan bakalah aja gen. Ya kada sama laki, malam ini laki mencari hak. Kenapa mencari hak? Karena malam ini hujan lebat. Orang hujan lebat perlu selimut, jangan sampai memakai selimut tetangga. Kayak itu dah. Lalu si laki ini hujan lagi, ini hak kada. Sebaiknya kada usahain balayan, kada usahain bertengkar. Tahan aja lah, sober aja lah ya. Kalau nanam bagus tuh kada usahain balayan. Ngaron lalakian nyembah gitu tuh pangkam. Nyitu pang rahmatai lalakian itu tuh pang dua punya dua tuh pang lalakian. Nang secara utuh siapakah laki-laki kah bini-bini? Laki-laki itu butuh dihargai oleh laki. Bini termasuk bini pun membutuhkan dihargai oleh laki. Maka bila inya kada dihargai timbul sarik. Laki kah bini kah sarik. Maka salah satu menghargai laki dan apanya nang kedua, laki itu nang penting di samping dihargai, nang kedua laki-laki itu butuh nyaman. Nah itu butuh nyamannya itu aja. Atau bahasa luar ya, laki-laki itu penting dua butuh nyaman. Nang pertama butuh rakungan, nininya liurnya nyaman dia. Laki-laki itu asa butuh rakungan nyamannya. Nang kedua butuh haruan. Mun butuh haruannya butuh rakungan nyaman, butuh haruan nyaman, itu akan damai dan tentram. Tapi laki-laki bilanya ada terjadi kadosahin bertengkar kadosahin bertengkar. Ini melihat bini aja ada berpupur bermamai. Dia sudah ke pasar, bingkingnya luar, dia sudah di rumah. Laki kayaknya melihat karpol. Kada usahain hal-hal yang itu dipertengkarakan, dipandiri baik-baik aja. Bahasa kalau dijawabnya ujar nang bini, pian hendak nang gaya apa? Bini ini hendak nang gaya apa? Ayo asal ada sediakan. Mahal cantik itu mahal. Pian bila hendak bini pian cantik apa? Sediakan make upnya, apanya, pakaiannya. Ayo gaya apa? Nang bujur nang bini jual. Laki menyuruh bini berdandan baik-baik, cantik-cantik, pupurnya, make upnya, gincunya, nukarakan murah. Hendak menyuruh bini berdandan cantik dan sebagainya, tapi tidak nukarakan pakaiannya. Mau kayak itulah, cari seorang maulah. Kalau gini kemarin maka hendak dia Allah. Itu aja hendak begini tahun aja. Kami hendaklah. Nah, hendak kalau ada jika itu kita kumi. Hendaklah. Hendaklah. Hendak kalau? Nah, hendak. Tapi jangan sampai hal-hal yang kayak itu jadi khusumah, menjadi pertengkaran. Habis bayar
bal yazharul ladad wal kadzibu, bahkan nampaklah ladad karas kepala, wal kadzibu dan kadzib berdusta. Biasanya orang menambah bila bertengkar kelihatan karas kepala, kelihatan ini berdusta, ini tipang bertengkar tipang lil iza wa taslit, karena hendak menyakiti, wa tasliti mengalahkan, tasliti mengalahkan ala hasmihi atas musuh bertengkarnya. Laki bertengkar lawan bininya hendak menang bertengkarnya, bini pun hendak menang juga. Nah ya wow ribut ada rame. Wa kadzalika man khalaqa bil khusumati kalimatin ruzi, demikian juga tercela orang dalam berdebat, teman berdebat di TV, kalimat berdebat itu lalu bertengkar, tak keluar ucapan yang menyakiti. Itu jangan. Bertengkar aja, berdebat aja, tapi jangan sampai ada kata-kata yang menyakiti. Bahasa orang sekarang menai bertengkar tuh oke aja, berdebat tuh boleh saja, tapi jangan menyerang pribadi. Paham? Arti menyerang pribadi itu nang didebatkan umpamanya masalah pemilu. Kenapa nang diserang pribadinya? Pada sarja butak lawan hirang dan nah itu menyerang pribadi ngaran itu ngarannya keluar kalimatin tu'zi, kalimat-kalimat yang menyakitkan. Ini haram, kada boleh, dan itu mencerminkan yang berdebat itu kada pintar. Melihat di TV itu ya naramate nang berdebat tuh, bila berdebatnya itu sampai menyerang hal pribadi, lalu mengeluarkan kata-kata yang menyakitkan musuh dalam berdebat, satu hukumnya haram, yang kedua itu mencerminkan dirinya itu kerdil, dirinya itu hina, dirinya itu jelek. Kenapa? Karena sudah mengeluarkan kata-kata yang kotor dalam berdebat, mengeluarkan kata-kata yang menyerang pribadi. Itu kagak boleh dalam perdebatan. Nangga itu jualah. Laki lawan bini bertengkar, ayo jelah bertengkar, tapi ingatkan jangan sampai ada kalimat kata-kata nang keluar yang menyakitkan suami. Jangan sampai ada kata-kata yang keluar yang menyakitkan istri. Kalau memang harus bertengkar juga, kalau kada ya kada usah bertengkar lah. Kalau memang harus bertengkar juga, ya sudah. Cuma jangan sampai mengeluarkan kata-kata pandiran yang menyakiti laki, pandiran yang menyakiti bini. Nanang terjadi sekarang orang hancur rumah tangga itu marai, ini bakal lahir bertengkar, keluarlah ucapan-ucapan yang menyakitkan. Contoh, pokoknya bilangnya bertengkar lu lagi bini kada ketinggalan bungul. Nyamanlah didengar mar. Ikam bebini bakal lahir disambat oleh bini bungul nyaman. Nah, nang kayak itu juga bini bakal lahir disambat oleh laki bungulnya ikam ngejar ya Allah. Kayaknya nyamanan menyambat kalimat bungul itu. Yang adalah hati-hatilah, nikam nasihat. Nampak banyak orang hancur rumah tangga itu gara-gara lidah bertengkar keluar kata-kata yang menyakitkan. Maka bila keluar kata-kata yang menyakitkan ini, pasti dia meninggal luka. Pasti dia melukai perasaan, pasti dia melukai hati. Sudah jadi kaidah
Ya kalau sudah kita jadi kaidah ada. Itu perkataan Imam Syafi'i. Yurjal burhu bijarhi sikin. Sikin itu lading. Yurjal burhu diharap sembuh lijirhi sikin kalau pisau melukai. Luka karena pisau itu kau aja sembuh. Kau aja sembuh kalau biar landep kayak maka pisaunya luka tangan kita kau aja sembuh. Tapi wala yurja dijarhil lisan, kada kawa diharap sembuh kalau yang melukainya itu lidah. Kadinya menyaman kemarin ikam melukai hati amin tuh kada kawa sembuh 2 bulan kada kawa. Ujar nang bini sampai sekarang aku masih merasakan pedihnya luka yang kau goreskan di hatiku. Lawan apanya menggoris luka di hati? Hanya dengan kata-kata tu'zi, kalimat-kalimat yang menyakitkan di saat bertengkar. Maka oleh Imam Al-Ghazali, orang mau berdebat silahkan, tapi dengan ilmu, dengan kebenaran. Dan hindari jangan sampai kata-kata yang menyakitkan keluar. Suami istri kalau memang terjadi pertengkar jua, dihindari kata-kata yang menyakitkan. Apalagi nang kata-kata nang itu kada baik bini-bini pikai bini-bini dok nya ketujuh bini-bini nih perempuan nih begitu bertengkar nang keluar ceraikan ulun nitu kita harus keluar bila kada tahan lepas bila kada tahan pulangkan saja aku kepada ibuku. Aduh, itu ngarannya menantang. Pahamlah, laki-laki kadang-kadang mau ditantang bahan ini menjual itu karet kan dia kalau ikam menjual itu karet kada boleh juga kayak itu menandang bertengkar aja dua lagi bini tapi jangan sampai kata-kata memang menyakitkan itu keluar menantanglah ini dan itulah maka nang lebih sadis lagi bila kada menyarap kutatak butuh biar bila kada melapas kada lalakian anjir nih liwarnya jangan kayak itulah kalau bertengkar jangan kayak itu. Walaysa ilayya hajatun bitahsili haqqihi, tidak ada baginya kepada kata-kata itu kebutuhan untuk menghasil haknya. Ada hubungannya kata-kata itu ada hubungannya. Wa kadzalika may yahmilu 'ala khusuma mahdul ainat, demikian juga orang yang mendorong bertengkar semata-mata keras kepala likaril khasmi, hanya untuk mengalahkan musuh, wa kasrihi, dan menghancurkan musuh. Jangan pendukungnya nih, orang berdebat itu kan biasanya ada pendukungnya nih. Nah mendukung nih jangan juga lawan kasih wah jangan itulah. Ini hanya mengalahkan ini kan semata-mata keras kepala aja untuk mengalahkan musuh, menghancurkan musuh. Berdebat kada kayak itu. Ya kada, rajin berdebat kita adalah berdebat calon presiden dia. Wah, pendukungnya ada. Nah, amunang salah jadi pepanasi. Itu ngarannya memperkeruh keadaan. Bahasa huwal mazmumu, maka ini kada baik, ini tercela. Kayak itu juga orang bawalan ya di pepanasi rote. Ikam rugijar, ikam andong masih bungas rugijar. Seorang nama injar, seorang nama nasi, maulah. Hati-hati kam, ada terjadi gitu. Orang mengalah itu lagi bini datang ada pengulo, datang ada pengulo.
niat hati untuk mencari jalan keluar sakalinya memanasi jujur pengulu bah ikam niluhai bungas masih anom masih laki nang itu tinggalkan rugi ikam 5 dapat lain dari itu padahal seorang berjalan bersorong gitu tuh bah ini jahatnya ada udang di baik itu ngarannya memanas-manasi hadza wal mazmumu dalil ini kada baik tercela. Habis kemudian wa amal mazlumu ila akhirih wallahu a'lam bissawab. Ngecek aja. Allahumma shalli